Bore da bawb! Yndi, mae'n amser dawnsio eto fan felly. Bore yma, da ni'n mynd i ganu a dawnsio i gan Dyma Fi, iawn? Felly, byddwch yn barod i bwyntio ar holl rannau y corff. Yn llygyd ni, yn trwyn ni, yn ceg mawr ni, y clystia. Wedyn, da ni hefyd yn y penillion yn mynd i godi yn sgwydda. Fel un i ddechrau i fyny, ac i lawr. Ac i fyny, wedyn i lawr. Ar ôl y sgwydda, da ni'n symud ymlaen i'r coesa. A dwi'n eisiau chi gicio'r coesa mor uchel a phosib iawn felly ar draws y corff fel la. A ffwrdd, a fyny, ac yn uwch. Da iawn bawb. Da ni hefyd yn mynd i chwifio yn breichian iawn. Y fraich chwith, a'r fraich dde. Ar un chwith, ar un dde. Felly, 1, 2, 3, i ffwrdd â ni. Amser deffro, amser dawnsio. Dyma fi, i'r ti a fi, dwi lygad a thrwyn bach post. I geg fawr sy'n dweud helo a dwy glist fach hyfryd o. Sgwydda fan, y sgwydda sy'n mynd lan a law, y sgwydda sy'n mynd lan a law. Mae gen i y sgwydda sy'n mynd lan a law. Siglwch chi yn hawdd, dyma fi, y ti a fi, dwi lygad a thrwyn bach post. I'r geg fawr sy'n dweud helo a dwy glist fach hyfryd. A'r coesa, mae gen i ddwy goes i ddawnsio mor llon, dwy goes i ddawnsio mor llon. Mae gen i ddwy goes i ddawnsio mor llon, dwy droed a sgidio newydd bron. Dyma fi, y ti a fi, dwi lygad a thrwyn bach post. Geg fawr. I geg fawr sy'n dweud helo a dwy glist fach hyfryd. Ar y breichiau, mae gen i ddwy braich yn chwith ac un dde. Dwy braich yn chwith ac un dde. Ac eto, mae gen i ddwy braich yn chwith ac un dde i chwifio. A gwylwch. Dyma fi, y ti a fi, dwi lygad a thrwyn bach post. Un geg fawr sy'n dweud helo a dwy glist fach hyfryd o. Da iawn chi bawb, dawnsio gwych.